Puilano Tripura hasteni joto Tiprasarokno hambai tai chibai yapharo, norok jotono kaham kwrwng tongdi, ani video no naidi. Chama chaya tongkha kai nono ano comment khe sahorjadi. Hichangnwi buma bupha kaisani bwsarok takhuknwi. Sikla phuru khe takhuknwi aswk khe maya nanglaimani salsa nukya se tongwi malaiya. Bwta bo haino buphayungno swrapsa nukya kheno bumano swngo, "Ama kwkwi biyang thang?" hwnwi. O buphayung bo haino bwtano swrapsa nukya hwnkheno bumano swngo, "Ama dara biyang thang?" hwnwi. Sikla phuru borok kwnwi aswk khe maya nanglaimani swrapsa nukya tonglai malaiya. Haite haite sikla soka bwta okrano kairi rwkha. Hekano nukhungo kisa dera khura wnglai rwkha. Ta hwnkhe hwmala bubaswi daily no bwsaino mosola rwo. Nwng khe bwla saichung tangsini tangwi thwisidi. O, nini nwphai wngkha ba haino tangya twiya lokai lokai berai charwsidi hwnwi daily hai khe mang sao. Heko o bwta bo hwnjao, "O, abo hairok ta sadi, bole sikla ba. Haikhe tongnaino, ang ba kaijak ba ma tangsinano. Alka chanani, alka chanani. Kwkwino phano kairi rwkhasi, chwng hwnwi ba alka chanani. Tabuk twi jora alka chawi ba bahai khe wnglainani," hwnwi bwta okra hwnjajao. O bubaswi hwnkhe daily no o buphayung buprang berai tongmani, berai chamani, obono mang kok hontai rwo. Hekha ba buphayung kusuno onek khe kosto mosto kairi rwkha, bwtasong alka chakha. Hekhaino bwtasong alka chakha hwnkhaino khetor bo baklaina hwnkha, rubber bo baklaina hwnkha. Yang buma buphano kaible kebo twinani raji gosiya. O sompoti khai bwle kebo komnana soya. Hekhe buma buphani sompoti hwnwi kisa tongjao. A buma buphani sompoti no le wasuk wansuk khe jotono se soman nanani hwno. Buma buphano le kebo masa bo twinani raji gosi gosi liya. A buma buphani sompoti hwnkhe le jaga sompoti hwnkhe le masa phano kom se nana naiya. Aswk kaijagwi bwsa bwtwi wngphai baikha, kebo bahamjwk se bwkrajwkno, bwkrano mai khopsa kaham khe babu mai cha phaidi, ama twi nwng phaidi hwnwi hwnna si kwrwi. Aswk khe naiselejago. Yang o bwkrajwk bwkrani sompoti hwnkhe le jono khaksa nalai sudu se kom wnglaijago. Jotono se soman nanani hwno. Obo hai diba? Jeswk phano takhuknwi sikla phuru kwthalai tongdi. O kaijakha hwnkhe le keseng kereng ma se mangnai. Saka saka to kwthalai tongo. Bisingo se bejal tongo. Saka khe bwle kwkwi mwnaino, bisingo khe bwle jala jontronano. Buini saka khe phunukno tonglaio, kwkwi mwnai hwnlaiwi. Yang bisingo khe tonglaio, jotono jolilaiwi. Tangwi hwnmalo o sompotini dara twi. Bobo okra hwnwi ta kisa kwbang mana muchungjago. Bobo buphayung hwnwi hinphano ta kisa kwbang mana muchungjago. Ayang buma buphano le masa phano twinani raji kwrwi, yang sompoti baklaima le jotono soman khlai laiwi. Eka buma bupha bwsano puisi tamo lab wngkha. O kaisa YouTube o nukmani. Buma bwrwichwkno bahamjwk satogwi buma ongkhorwi thango. Aphuru kabla bihiya musuk bwchwlwi rok bumano khatangjagwi nai, "O ama, nwng taisa phano phaidi," hwnwi kabo. Jeswk phano sikla phuru kwthalai tongdi. Jeswk phano hamjaklai tonglaidi takhuknwi, kaijak khai borjak khai alka ma wnglainai, abo khe bwrwini kok baino ma dera lainai. Bwta okrani bihik, ayang Duma sorani, buphayungni bihik hwnkhe yang o Tele murani, abo da tai kwthalai sinani. Bwta bai buphayung kwthalai tongo, o bubaswi bai buprangjwk se kwthalaiya. Mwkhang se nuklai maya. Bono khe bo hamya sao, bono khe bo hamya sao. Bobo hwnterano, "Nwng ba aswk okra hwnwi yak ta laidi." Bobo hwnano, "Usa phainai kusu se, nwng sa ani se yak laikuk ta laikuk di," hwnwi walai laio. Tai kom da tonglai naiya. Jeswk phano takhuk bukhuk chwla sikla kwthalai tongphuru kunu bejal kwrwi. Kaijagwi paiwi bwsa, kaijagwi pai bihik bwsa mankhale keboni songsaro bo walaiya kwrwi. Saka khe hamnai jotono tongo, kintu bisingo jotono walaijak tongo. Ang to buino hamya sanani thangya, toda tong kwda kwrwi norokbo uansugwi naidi. Tamo khai mayani mankhe sompotini dartwi, mayani mankhe jagani dartwi, aboni dartwi ni kok banglaio jotono takhuknwi. Saka khe rangchak tola sinjabiki, saka simi se hamnai tongo, bising khe walai laijak. Joto Tiprasa, ang kebono hamya sanani thangya, chama chaya tongkha, ano maaf khlaidi, joto Tiprasano hambai.